Kuloh ma luhlahp, kuht tuhkweni pruhe ke mwe rit uh. Kuht eis tari kahs wolacna lom, God fuhlwactlacna lasr. Kom etuh etuh lasr, kom etuh nihkihn lasr. Kuht siyuck sum ma luhlahp kom kuh in oasr yohrohsr, kuht in nuhnkuh kahs lom ma kom use sesr ke kahs. Ke inen Wen nuhtum an, kuht siyuck. Ngan sifilpac paing kowos nuh kwewa, ngan akihlen pastor lasr uh, Deacon, pastor, ac kowos nuh kwewa ma sulaclah in sa tuhkuh wi kuht ke alu met lasr mihsenge. Nga luhlahlfongi muh utuckuh nuh sihk nga nuhnkuh ma ma kuht sramsram ke muhtwacwacack lasr uh. Lah efuh kuh sikyak ohinge, na usrngucklah an ke mwe nuhnak lasr nuh mihsenge. Nga nuhnkuh ke mwe lutlut lasr nuh mihsenge. Pacl se inge nga luhlahlfongi suwohs lah kuht nohfohn na akihlen lah kuht oasr ke yac. Ke utuckuh nuh sihk ngan oruh alu se mihsenge, nga suk lah mwe sramsram fuhkah se ac fal ngan sramsramkihn, kuh konwacack ke wik se ngan sramsramkihn mihsenge. Nga ngwetlah esam yac 10, ac fahsr in yac 10 lac nuh mihsenge. Nga srolah liki solsac. Yac fahsruh na oraclah yac 10. Nga esam ke pacl se inge ke yac nuh kwewa, ac fahfahlac na apkuhran tari, falyang nuh ke pacl in Christmas, New Year, kuht muhta train. Train, sie ma train-iyuck kuht ke nga nihkihn lah tuh ke army, wi oruh tuh Navy. Kuht oruh na lena yohk. Nga nihkihn lah ma ke acn nga station we ah kuh. Pacl se inge ke yac se inge, puhs na mwet wacngihn. Mwet ma sifacna eislah moul. Nga station Whidbey Island, sahp ma ke srenglah luhn tuhlihk na fuhsr pa, elos eislah moul lalos. Na use nuh sihk ngan nuhnkuh ke kuht ahkolah Christmas lasr, lah kuht liye Christmas fuhkah, kuht akihlen fuhkah oruh lasr ke Christmas. Nga luhlahlfongi muh matwac na lah kuht arulacna etuh. Nga nuhnkuh ma inge mweyen tuhlihk nahtuhsr inge mahtuhlah America, nga nuhnkuh lah elos ac liye fuhkah Christmas. Christmas pa meac? Nuh ke mwet America, kuht etuh lah Christmas pa meac? Lah ma srihpsrihpyak, kuht utyak nuh ke store inge tuh na fasrfasrlah srihsrahlah, purple lah green color nuh ke Christmas. Kuhtuh sesr anxious. Kuhtuh sesr fosrngah. Mweyen kuht etuh lah meac kuht Christmas. Meac nga sang lal uh, kuh meac nga ke Christmas se. Lah pa inge ngwetngwet lasr nuh ke Christmas. Kuht liye fuhkah muh Christmas pa. Nga fahk nuh ke matwac na lah ma nga esam met fin acn Utwe ma nga tahfongse. Kuht arulacna akihlen pacl se ma December 6. Engyeng srihk pacl uh, folfol lututacng uh, nguhn Christmas. Oasr nguhn in Christmas na pwacye. Ma ma tuhkuh ma God El akiyac kuht puhla. Mihsenge ma commercialize. Christmas el commercialize. Kuht liye ma inge muh pa ohiyac Christmas. Na kuht sifacna, nga nuhnkuh Christmas toeni se pa inge. Nga tiac ahkkolukye, nga tiac muh sta kuht in som nuh Kosrae. Tiac pa inge ma nga fahk. Tuhsruhktuh kuht in nuhnkuh lah kuht liye fuhkah Christmas. Meac Meac yohk uh, uniform se, on soko ah, kain ma inge pa yohk ke Christmas, pa kuht ahkfuhlwactye Christmas kac. Na pa mwe fuhs se ma nga sulaclah. Wolacna nuh sin God in fuhlwactlacna. Wolacna nuh sin God in fuhlwactlacna. Wolacna nuh kwewa ma nuh sin God, tiac kuhtasrihk nuh sesr mwet. Kuht fin lohacng nuh ke oruh luhn God uh, God El tiac us ke mwet luhlahp. Forlah ngwetacng ke Bible tuhmom an, Genesis nuh ke Revelation. Oasr pacl se God El orekmakihn mwet fuhlwact in oraclah luhngse Lal. Wolacna Lal in sikyak. Wacngihn. Ao, El orekmakihn Caesar Augustus, ma El orekmakihn mwet kol fin acn se in orani ke Lal. Mary ma in som nuh ke manger se, nuh ke stable se. In na ma, in kahlwem wolacna. El muhkwena pa oraclah ma inge. Wacngihn mwet sahyac wolacna plwacnwelah ma inge sikyak. Kuht fin nuhnkuh meac manger se, meac cradle se, sokwack definition lal. Definition luhn manger pa acn ma kosro inge muhta. Acn ma kosro nuh kwewa muhta we. Meac stable se? Stable se pa acn ma kosro inge mongo kac. Can you go down more? Kom kuh in ahksrihkye Leum Jisus Kraist ke puhtte se lal. Na sramsramkihnyuck mihsenge lohng. Suc Leum God El sulaclah in tuhkuh us se in muhtwacwacack ke yohrohlos, suc? Lipufan, mwet shepherd. Mwet shepherd. Kuht etuh lah suc mwet shepherd, suc mwet shepherd uh? Sahp kuht tiacna arulacna lohacng ke, mweyen tiac arulacna puhs mwet shepherd fin acn America. Tuhsruhktuh mwet shepherd, nga fahsr nuh Iraq pacl ahkosr. Tuhlihk srihsrihk nuh ke sucu, acn na muhta we uh pa sisken na acn kuht muhta we. Acn ma wacngihn kof, acn ma wacngihn lahm, acn ma srihklac. Mwet shepherd uh tiac, kuhtuh mwet ma orek commentation ke Bible inge, pahngoneltahl nobody. Nobody. Mwet tiac. Ac efuh kuh God El sang in mwet na ma low, lowest pa us se muhtwacwacack ke yohrohl. That's how God works. That's how He works. Kuht in fuhsr nahtuhsr inge, pacl inge, tuhlihk America inge luhngse fahk muh, that's how I roll. Pa ingacn ohiyacn God. El tiac sang hotel ma Kraist elan isuslac. El tiac sang Caesar ma in orekma kac. El uslah sang mwet ma tiacna etweyuck. Lohacng nuh ke Mary ac Joseph. Suc Mary, suc Joseph? Joseph el kanta se. Mary el mwet Jew se. Tiac mention-iyuck Mary kuh mwet shepherd inge in Bible. Tuhfahna pacl se inge mwet shepherd mention-iyuck, etweyuck eltahl ke fin tiac tuhkuh sel Kraist inge, luhkuhn wacngihn ineltahl ke history luhn pacl. Luhkuhn kuht tiacna etuh lah mwet shepherd usrnguck. Meac kuht pahngon Kraist, meac kuht pahngon Jisus? Mwet shepherd wowo. El mwet shepherd wowo se. Sahflahiyacn mwet ma kuht srihkkihn, mwet ma kuht tiac pahngon mwet pwacye, uh, Kraist el mwet shepherd. Kraist el mwet shepherd. Tuh tiac na mwet shepherd. El mwet shepherd wowo se. Usrnguck lah God El muhtwacwacack plwacn se lal inge. Yac na puhs somlah, ma sikyak mihsenge ke ahkotwen Christmas, el united. El tiacna announce. El tiacna announce in arulacna. Meac srihpac lal uh, nwe ke wolacna luhn God in fuhlwact liki nuh kwewa. Wolacna luhn God in fuhlwact liki nuh kwewa. Meac yohkiyacn sikyak isuslac luhn Kraist? Ke God El plwacn lah muhtwacwacack fahsr nuh mihsenge, meac srihpen isuslac luhn Kraist? Efuh kuh God El orwaclah sikyak? Ma ke luhngse lal nuh sin mwet. Luhngse pa yohk God El orwaclah Wen sefanna nahtuhl in tuhkuh misac ke ma lasr. Kuht etuh fuhkah? Kuht etuh fuhkah lah luhngse? Ke ma se inge fahk muh, wolacna nuh sin God in fuhlwact, in fuhlwactlacna, ac mihslac nuh sin mwet uh. Mihslac nuh sin mwet uh. Suc mwet? Mwet nuh kwewa ma ahkosr, mwet nuh kwewa ma luhngse. Kuht etuh fuhkah? Meac fahk luhn Kraist? Kraist el muh, masap se pa met pa meac? Masap se met pa meac? Luhngse God. Luhngse God fuhkah? Luhngse God ke nuhnkom kwewa, monum kwewa, insiom kwewa, ma nuh kwewa, meac lal. Kom luhngse el ke ma ingacn. Pa ingacn ke lal God. Oasr pac mwe sramsram Paul el fahk in Corinth sapta 13. Corinth 13:1 fahlac, el ahkkahlwemye luhngse. Ma se met ma yohk ke mwe kite ke Holy Spirit pa luhngse. El muh luhngse. Na el tahkuhnlah, meac luhngse? Luhngse el tiac sruhnga, luhngse el tiac lwesrihk, luhngse el tahklac ma. Tuhsruhktuh kuhtwena kuht lohng nuh kac. El fahk ke sapta se, 13, fuhs 1 met, el muh, kom fin kuh in sramsram ke sramsram luhn mwet uh, sramsram luhn lihpufacn uh, fin wacngihn luhngse kom, kom oacna meac se? Kom oacna cymbal se rarrar. Tacngtacng. Wacngihn kalmen, wacngihn kalmen ma kom oruh. Fuhs 3 an, fuhs 3 ke sapta 13. El muh meac? Kom fin kuhkakihn ma lom, sang monum in fihriyac, fin wacngihn luhngse kom, wacngihn srihpac. Pwacye, fin kom fihriyac ke srihpen kom molwelah mwet se, kuh kom kuhkakihn nohfohn na ma lom, ac wacngihn luhngse kom, wacngihn srihpac. Kuhtwena kuht in tari. Luhngse lal na yohk, luhngse control ma nuh kwewa pa sis. Meac God El oruh? El suhpwacma Wen se nahtuhl in misac ke ma kuhsrao. Wen sefanna nahtuhl. El tuhkuh misac. Misac ke ma koluk lasr. El tiac tuhkuh kallah mihsenge lah in akihlenyucklah. El misac. El pa isuslac ke misac. Kalmac pa, el pa emet misac, moulyak. El ahluhkwelah ma nuh kwewa ma kuht ac fahk ke moul lasr uh, ma nuh kwewa ma upac, el stand tari. El tiac kuh in tuhkuh nuh facluh som go through